Haia pawb, croeso i Label Deg. Nawr, heddi fi am ddangos i chi ychydig o steiliau gwallt Selena Gomez. Nawr, os mae hwn yn rhywbeth i chi eisiau gweld, newch yn siŵr i hoffi'r fideo ac i danysgrifio i Label Deg. Reit, yr edrychiad gyntaf ffindies i oedd y slick back bun 'ma. 'Na beth fydden i'n ei alw fe. Y cyfan fydd angen arnoch chi ar gyfer yr edrychiad yma fydd hairspray, brwsh a crib gwallt, cwpl o fobls a cwpl o glips gwallt, tebyg i'r rhain. Ok, yn defnyddio'ch brwsh gwallt chi, brwsiwch eich gwallt chi nôl i greu ponytail eitha isel. Nawr, yn y llun weles i o Selena, um, mae gyda hi rhyw fath o bleth yn y bun i greu'r effaith um, fel weave na. So, beth i am wneud yw plethu gweddill y ponytail. A wedyn yn defnyddio'ch clips gwallt chi, Newch y ponytail wedyn mewn i bun. A wedyn yn defnyddio'r hairspray, bydden ni jyst yn hairsprayo ffrynt y gwallt, mynd gyda crib a mynd drosto fe fel hyn er mwyn cael yr effaith slick back 'na. A be fi'n hoffi ambiti'r edrychiad yma yw ma' fe mor syml ond ma' fe'n edrych fel bo' chi 'di neud llwyth o ymdrech. Iawn, edrychiad rhif 2 sy nesa. Yn syml, gwallt wavy. Nawr, dyma un o fy hoff edrychiade i ail-greu. Um, fi am ddefnyddio sythwyr gwallt i gael yr un effaith. Ond pidwch becso os bod dim sythwyr gwallt gyda chi. Beth allwch chi wneud yw glychu'ch gwallt chi neu cael cawod cyn mynd i'r gwely i blethu fe dros nos, deffro yn y bore a fyddwch chi'n cael yr un canlyniad ond gyda llai o ymdrech. Ond am y fideo heddi, fi am ddefnyddio y sythwyr gwallt. Iawn, rhannwch eich gwallt chi mewn i adrannau gwahanol, fel i fi am wneud nawr. A adran wrth adran, da ni'n mynd wneud effaith wave fel hyn. A dyma hi, y gwallt wavy. Fi'n credu gyda'r edrychiad yma, mae rhaid chi just trust the process, ond ie, yeah, dyma'r edrychiad terfynol. O'n i arfer gwisgo ngwallt i fel hyn o hyd. Yn syml, dwy bleth. Nawr, nath hi wisgo'i gwallt hi fel hyn ar gyfer premiere Frozen. Fi 'di neud rhaniad lawr canol y gwallt. A beth i fi am wneud yw plethu'r gwallt, fel dyn ni fel arfer yn neud. Nawr gallwch chi gadw nhw mor dynn um, neu mor llac a licech chi, ond fi am dynnu'r pleth mas tyma bach er mwyn rhoi edrychiad bach mwy laid back i'r gwallt. A falle gyda'r sythwyr gwallt wedyn, os bod ambell i ddarn rhydd gyda chi, sdim ots, allwch chi fynd drosto nhw a falle cyrlio nhw. Fel hyn. Jyst i wneud edrych bach yn fwy messy. A tynnwch faint bynnag. o ddarnau chi moyn allan. A dyma hi, steil rhif 3. A dyna ni, ambell i steil gwallt sydd wedi cael ei ysbrydoli gan Selena Gomez. Gobeithio nathoch chi fwynhau, a tan tro nesa, tara!